ole ngai thatute chibei leve kule Israel Hamas indo likwana ni ta Israel chuan asiruk la chet lak tumin tuna hian anin bo sei mu pa Gaza ram ria ral thuam thanem tak hung to in chut chiat vek tumin in bo sei na kalmeka Hamas hian in phennan Gaza mi poita mantlat wangin Israel chuan mi poite chu mun hima in saseng turin hun apemek ani Israel Hamas indona wanghian zofaten Israel ramle Middle East boruak kan nge event zual pha samaya Palestinian FATAH le Hamas ti thu malte chu social media le chanchin thara chiar tu le hriat tur atamin nam sang emo lo ti tok la bolo Palestinian namzinga political party angin FATAH le Hamas hi an ommei chau ani Gaza Strip lam hi Hamas hoten rorel na changin sangni pasari atangin anthunun tlata West Bank ero FATAH anti-ten anthunun ani tuntruma hian Gaza Strip le ache vel kan clear ho in kan ngai ho don ani Gaza Strip a hian kumsang ni le somni July thla khan mishing magdadoi khatle noi kwa sing khat sangre janhi somni pangan oma anjinga juda antel velo somko pariat point paruk percent chu Muslim annia Sunni Muslim hi somko pokwa percent ni in Christian 1% omve angai anni Gaza Strip a mishing chengte makdadoi ni le noi khat angin Al Jazeera News chuan atarlang Israel rampuma ero kumsang ni le sompakwa juda somsari pali point pani Muslim sompasari point pariat Christian pani point bial le adang pakhat point paruk te om angin tarlanga January le February sang ni somni pakhat chung khan juda sing ni sang khat somnga pani piangin Muslim sanga zariat somriat pani an pianga Christian zathum somni pakhat le adang zathum som pakwa piang angin chut bokani Gaza Strip chu Israel ram chung Palestinian hlang chen na ani a mani ro in rel na nein an khosave ani UN General Assembly chuan Palestinian haute Gaza le West Bank a cheng te chu independent ram angin ramza somthum chuangin an pompui to a Israel le US ram then khat te ro chuan independent ram angin an la pompui lawani Gaza Strip chu governor pangain an opa North Gaza Gaza City Deir Alba Khan Yanis le Rafah biela then ani Egypt le Israel ram nen in then omin Mediterranean Sea tuipui kama a injam phara aram hi square kilometer zathum somruk panga azaw ani Gaza Strip province panga governor panga ina an op North Gaza Gaza City Deir Alba Khan Yanis le Rafah biel te hi in han zui lokila North Gaza chuan Israel ramnen kilometer som ramri anaya ramri chu Israelin uluk takin cement concrete mangina hungtlata ramri nei kilometer chan veleka Palestinian local hnai de chu film khurtu hla Israeli security force ten an loka plum thaini Gaza chaklam le Gaza marlam Ires atangchawin Israel ramalu thaya chutianga Israel ram an lu du chuan special permit an nei angai ani Jerusalem khopuya le West Bank ka te medical thilin an kalduani point phalna thatak an nei ngai Jerusalem chu mel somruk chawal hani ma se konga uluk taka lo endik na an paltlang angai thrinani kumsang ni pasari atring Gaza Strip Israel ram pomlo tu Hamas hoten thuneina an chana wangin Israel chuan boruak le tuipuya adang chat maka ramdang tan puina chu Israel phalchin bak thonlu thei anilo Gaza Strip a chengte chu atamber refugee an ni a North Gaza a refugee camp lian ber oma Jabalia refugee camp antini square kilometer 1.4 zaw ni in mi nuai khat sing khat sang lian khosa he khovel mishing cheng bitna berani anti hialani apan hina Gaza City a mishing nuai sari chungan oma veng hlom lian pui rimal sujaya tel al hawa te annia rimal muna Gaza Strip hospital lian ber al sifa hospital awama ICU te khat theile antini UN Noya Peng UN Relief and Works Agency UNRWA UN Coordination Special Peace Process UN Development Program te chu rimal venga aom Gaza City a hian Al Azhar University Al Aqsa University te chu rimal muna in natlo takin om bokani tin sati refugee camp
beach camp anti mai chu omin refugee camp pariat zinga lian ber ani bok apathumna Deir el Bala chu Monastery of the Dead Palm anti bok thin hemun hi Gaza Strip agriculture products mun pui ani refugee camp lian pui no seinat al burais al magazi there are balal camps oma Gaza Strip pumpui power plant lian pui le health water supply mun pui ani iwan chuan Gaza Strip mishing somruk pariat percent chengten food security neilovin panga percent chuan tui intur thianglim an neilo ati ani apathumna khan yani sa mishing noi li chuang hretan oma akhopui laili taka refugee singriat sangsari an cheng ani he khwa juda mi sangriat lo cheng thrin da chu sangni le panga Oslo peace accord atang angin Gaza Strip atangin West Bank le Israel ram chunga son chua in ben beltir an ni sangha jakwa sumruk pasari 6 day wara Israel ten Gaza Strip hi Arab obram atanga anlak ni in Oslo accord changin Israel chuan Gaza ram ri boruk le tuipui athunun ani Rafa khuwa ve thung hian mi nuai ni singan chenga Gaza Strip chim top omni in Egypt ram lu na kong ka ber ani a kum sang ni pasari atanga Israel le Egypten Gaza Strip chu an khar khip awangim iwen chuan kum sang ni somni khan ni za somni panga chau Rafa khuwa lu le chuanan hong Palestinian houten Gaza Strip atanga ram dang an kaldon chuan Egypt phalna la kangaya sinai thlale radar kariat zet karin kalmtar zali ala Egypt ram chung dale aldin gate bungruan lu thayang Rafa hi Israel sipaiten karem sayom antia anvenga me ni sompariata Gaza Strip atan puina lu tur thier lu ani Gaza Strip kum sang ni pakhat khan PLO hautupa Yasser Arafat ning choy pho Yasser Arafat International chu ahon no kum thum leka Israel sipaiten an bom chele vekani hetiang hi Gaza Strip din hun tlang pui ani a Al Jazeera News chuan Khovelin the world largest open air prison Khovel open air zel lian ber ti in ako pha hial ani le FATAH le HAMAS chu tu tenge ti hi in han ngai thachun zomila Balfour Declaration sangkha zakwa somle pasari siamani khan indo pui pakhat nuwa British houten Palestine an opna chu chuasan turani Europe rama juda hau nazi Hitler tha bangtam takin ma khosanga an pu abramate mause te hne na pathian ram tiam lo pek chu lu le tumin an pem khom le tanta Balfour Declaration thupuan anga juda te hne na ram pek chu UN Assembly Resolution ja somret pakhat na anga pek ani kham juda tele Arab te omna Trenfel sa diam andua mase Arab houten andu tlat lo awangin me ni sompali sangka jakwa somli pariata Israel independence pek ani nuwa boina lo chuak zau zau tran na sangkha zakwa somruk pasari 6 day war ming thang tak lo chua phain Arab Muslim ho ta chuan Zion fa da chu an in an ngam si lawani 6 day war Israel chuan Jordan Syria le Egypt ram opchin alak sak nuala chung an ram chu saka Arab Muslim Palestinian ho ta chuan Israel ta chua tir tumin nor chua tumin lungai na le chiat na ni nakba ti in sangkha zakwa somli pariat atanga lung oi lona an la lan tir thin chu vo in thlangin nakba chu an la chol san lo ani ma se chuti mai mai in dauna chak jok ten a chak lo jok ram an chu saka an obzui hi in pek le thithil ol samni lo indo pui pani na hun laya Soviet Union Russia in Japan ram Kuril Island a op sakpo ala pelet bi khaulo hetiang neu neu hi soituratam indo wang ni lem lova aizol khopoya Assam rifle horam luapo chuti mai mai son chua ol sam lo top hi Palestinian ho ta chuan kum sangkha zakwa somnga chaw tangin Yasser Arafat chuan secular party FATAH dinin Palestinian hote zelen na ronsual tranin ahnua Palestinian Liberation Organization PLO tin sangha zakwa somruk palia din chu Palestinian hoten anzom na sahle ani ahnua phaichuan aru karala chetna guerrilla warfare mangin Israel sarkar abeita zela Munich Olympics a Israeli infiam mi ruk bo tuma thana te NTB thona hruai koite atam mai an ron ti chhauta ma se kum sang ni le pali atrin tharum le aru karala Israel an baina thin chu inrem na angin an lo top santa ani FATAH ti thumal hi ne na conquest victory ti na ani a mishing Nelvin Paul ming ani Palestinian Liberation Movement Palestinian hote zelen na tura baitu Paul ti na ani ber ome FATAH Paul din tu le PLO hotupa Yasser Arafat chuan Israel rampomin inrem na asiam pui
Israeli President Yitzhak Rabin le PM Simon Peres tenen inremna sangha ko sumko palia khovel choi moina ro pui Nobel Peace Prize Middle East aremna an siam wangin andong tlanga inremna po annei ani Israel nuaibo du pol Hamas lo piandan in chuizui le ila FATAH le PLO din tu hotupa ber Israel doreng mai thin chuan inremna Israel asiam pui chu du lovin Israel chu nuaibo tur ti ngai dan khaurum rut tharum tho poisalo pol Hamas ti chu sangkha ko somret pasria Sheikh Ame Yasin chuan Muslim Brotherhood pol le PLO zinga sakhola ursun tu te thlopna muin aron din ta ni non-secular party ni in sanza ko somko pathuma Oslo peace accord pomlo burtu te anni Hamas ti chu Islamic dawdal tu pol Islamic resistance movement ti na ani FATAH le Hamas pol te chuan Israel opna hnuai atanga mani ro relna self determination chu an tumber ni ma se mu le nei an tum dani in anglawani Hamas hote an du rum le a tharum nen Israel bai an tum thina ni FATAH hoten sanghi panhia Israel thilti dan West Bank le Gaza omchu dan lo thilti ti in East Jerusalem chu Palestinian independence huna an khopuya an bei seitlata Hamas chun Israel ko ta train tharum in Jerusalem khopui la ka nei an tum thong FATAH chu firfiak terrorist pola dalovin Israel le US EU ten Hamas pol chu terrorist pola puangim US State Department chun atira FATAH zinga tel Al-Aqsa Martyrs Brigade le Abu Nibal organization chu terrorist pola puang ani Al-Aqsa Martyrs Brigade te hian Al-Aqsa Mosque omnami Muslim hun thiang hlim pathumna le Temple Mount Juda te hun thiang hlim anti chu thi thlenga ven him antum thung ani Islamic Jihad ti pol te chu tharum manga Hamas anga Israel beidu tu te po anni ve boka dela wala news chuan sangha zakwa somsari pasria East Jerusalem Juda sangli zali chau an oma sanghi sompanga noi thum singriat sang nga zakwa an om atini Hamas ho chuan sanghi paruka Gaza Strip in thana hne na changin FATAH anti Palestinian Authority President Mahmoud Abbas hoten chuaka anzinga civil war reilote om ani sanghi sompakat khan Egypt le Qatar malak na in FATAH le Hamas in rem turin malak ani a thuna ina in semzain unity government siamin FATAH mi PM Rami al Hamada chuan sanghi sompalia Gaza atloa atira an thok ho tha mase anin rem rei theilo Gaza mi pui som zazela somle chu na tho tur nei lo ania UAE Egypt Saudi Arabia le Qatar ramin antan puina sa thin le ani le Bible hian engtin nge Gaza chungchang a soi ti hi in atop 9 in zui le ila Gaza khwale a chevel hi Bible le khovel history apo alar le tun nai ron lar thar thut ani lo Joshua rural tu le lal Solomon huna po Gaza khwai alar de to ani rural tu te bung som paruk na chun Gaza khwa hi Samson hun lai point Gaza khwa no chuzuar anlo tam to ti te in ziaka Samson hun lai chun Philistia hoten Israel chunga rawan rel ma se history anin tuna Gaza Strip a cheng Palestinian hote ero khu chuni in an langlo Gaza hmuna lo cheng to thrin chu Bible in an sul re uriau ani mai thei BC jasari somlu katanga jasari somnga hun laya zol nei amosa chuan an sual wangin pathin mai sa ina ti chi ang atia amosan Gaza kho sual na shem tur lo fil lok chu BC jathum somni pathuma Greek Alexander the Great chuan ron ti dikin ami cheng te athat chiam ani Bible zol nei Zephaniah le zol nei Zakaria chuan Juda lal ten an obram Gaza chiat tur hian lo fil lok diama Zephaniah phei chuan BC zaruk som pani a Nenive chu Babylon mi ten an runa anti chiat tur te lo puang tel bok ani Zephaniah bung ni changli le changa o Gaza khwa chu kalsani na omang o kanan Philistia mi teram lalpa thu chu ichunga lo thleng don ni lua tu omlovu khopin katiborang chati in Zephaniah hian alo soilok ani Zephaniah hi ahun lai chon zol nei lian Jeremiah anga ngai ani a Judalal Josia po khan siam thatna athona konga zol nei Zephaniah thuron a oi hle ani kha zol nei Zakaria bung kwa changa le changruka chuan Askelon poina hmu anga a hlau hle ang Gaza poina hmu anga na ti ang lalber chu Gaza ata aboralanga Askelon chu lualawina ovang ti in Josia bung som pakhat atranga bung som pathum enin Gaza vela anakim namte lo chengin
Jordan lui dai kai kanan ram an lua Israel faten ram anin sem khan an lua mai lo ni inalang mi chak tak samson alo thatu chu mi kol sen tak ani phot mai Gaza khuwa hi kho upatak mai alo ni a ramle namle kho upa chuan chanchin maksak le ngeinom an nga du ani Gaza poi kum sangli don lo to khovel khopui upa Jerusalem ang mai ani khovel history atang po in Gaza hilal in thla chong lalram ople mi pui chang chang lo chen ani a BC sari somthuma Assyrian Empire ram of ni in BC thum somni pathuma Greek lal Alexander the Great chuan hual betin mitam taka thakada Bedouin bula Greece Empire Hellenistic tan philosophy zirna hun puya adin antini Seleucid Syrian lalram le Ptolemies of Egyptian lo up to in BC samko puruka po Hasmonean sa chuan lo up to bokani Gaza chu Roman General Pompey Magnus chuan achei tha Heroda lal ro puya en kulturin akuta ahlan ani Gaza chu lo thang duang zelin akhopui ro rel tu Senate governor te ruatin anjinga Greek Rome Juda Aikupta Persia le Nabatean mi te antel nual ani Gaza chungchang hi soitur tam tak omakan soivek seng omlove Gaza hi kum sangkha zakwa pathum le sangkha zakwa som palia le ring na taken lo noi to a Egypt le Mesopotamia inkalpona mun poimo Great Caravan anti hil thenni sumdo na mun poimo commercial center ani thung thar hun edi somruk pathuma tanga somsari in kara po Gaza chu lo lang zela evangelist Philip le Ethiopian mitil re te chu Gaza konga counseling in pe a Ethiopian til re pa chuan war po nun nain baptisma changjui nge nge ni kha Ethiopian mitil re ang mayama ni Bible chiar ve mol ma se omzia le zirtir tum hrethiam si lovak kan omang ti hi a lo em wangin kan tun lai khovel Israel ram le Hamas din huna tang hian Bible zirngun hi atulin avopoimo tak em